ya kwamba tuliamua na haturudi nyuma. Hakuna mtu katika bonde la Ufa ambaye atatishwa na mwenzake. Hakuna mtu katika bonde la Ufa ambaye atatuletea tena siasa ya ukabila na chuki. Sisi ni watu werevu, na amani tuliamua ya kwamba tutatembea nayo katika bonde la Ufa ni mapenzi yetu, na tuliamua mchana, na tukiwa watu wazima, na tukiwa na akili timamu ya kwamba tutatembea safari ya amani, kwa sababu tuko na faida ya kuwa na amani, kwa sababu tukiwa na amani tunaweza kuendesha shughuli zetu, tuweze kukabiliana na umaskini, tuweze kufanya ukulima, tuweze kufanya biashara, tuweze kuzalisha mali, na tuweze kuendesha mambo ya taifa letu. Na mimi nataka niwaulize viongozi, sio viongozi, nataka niulize wananchi wa bonde la Ufa na Kenya. Kiongozi ama mtu yeyote ambaye anaendesha uchochezi wa kikabila ama uchochezi wa mambo ya kupiganisha watu asichaguliwe hata kiti kidogo mahali popote, kwa sababu mtu kama huyo ni mtu wako na laana ya ujinga. Tafadhali na wauliza, mtu yeyote ambaye hana sera, hana maono, hana mipango ya kupeleka maisha yetu mbele, ati kazi yake ni kuchochea mambo ya ukabila na mambo ya kupiganisha watu, na waambia asichaguliwe kwa kiti chochote, hata kiti kidogo ya kuongoza cattle dip asichaguliwe. Kwa sababu ni mtu hafai. Mimi pia nataka niwaambie ya kwamba yale mambo ambayo mnasikia inaendeshwa na wengine pale, ambao badala ya kufanya kazi ya kupigana na wahalifu, sasa wanataka kufanya kazi ya kuchochea ukabila. Kuna watu ambao kwa sababu tumekataa siasa ya chuki na ukabila, walipata hasara kubwa la kila mwananchi. Tusidanganyike tukasema ya kwamba pengine serikali ama askari ndio wataweka amani. Wakati tumepata matatizo ya amani, kulikuweko na serikali na kulikuweko na askari, lakini hawakuzuia amani kukosekana. Na ndio sababu amani tulio nayo bonde la Ufa na Kenya ni amani sisi wananchi wenyewe tuliamua. Hatutaki siasa ya ukabila na chuki, tunataka kuishi pamoja katika taifa letu la Kenya, na shughuli yetu ni kupigana na umaskini na kuendesha mambo ya maendeleo. That is a decision we made. Na mimi nataka niwaambie